Görüntü değil konuşma diyerek şu an bu videoyu açıyorum. Şu an birazcık duygusal tarafımdayım. Bilmiyorum, konuşmak istedim. Ya da ortamın loşluğundan mı kaynaklı öyle bir durum var. Neden karanlık olduğumu anlatayım bu arada. Şu an arkadaşlarımın evindeyim. Benim misafirlikte erken uyanan o çocuğum ve erken uyandığım için karanlıkta oturuyorum. Bunu konuşmam lazım ve ortam güzel. Hadi birlikte konuşalım. Ve konuşacağımız şeyi bilmiyorum. konuşacağımız şey aslında birazcık karşılıklı olmayan o hoşlantılar. Yani herkesin o geçirdiği platoniklik durumu değil. Aslında birazcık platonikliğe kayıyor ama tam platoniklik de değil. Bu karşılıklı olmayan hoşlantı. Herkes geçirmiştir. Ya kendisinden ötürü ya da sizin hoşlandığınız biri sizden hoşlanmıyor da olabilir. Veya sizden hoşlanan birinden hoşlanmıyor olabilirsiniz. Bu durumları bence herkes geçirmiştir diye düşünüyorum. Birazcık onlardan konuşacağız. Garip bir durum. Gerçekten garip bir durum. Hani başta bunu inkar edip çok atlatmak zor olabiliyor. Bunu atlatmak biraz zor olabiliyor ama yani bu hayatta yazılı olmayan kural gibi bir şey. Hani maalesef ki hoşlandığınız kişi sizden hoşlanmıyor olabilir. Yani aradığı şey farklı olabilir veya başka bir şeylerden ötürü sizden hoşlanmıyor olabilir. Bu dünyanın en normal şeyi ama bazen bunu kabul edemiyorsun. Yani düşünüyorsun ki ya neden böyle bir şey var? Yani benden hoşlansın. Acaba hani insanlar bir yerden sonra kendilerinde de bir şey aramaya başlıyorlar. Hani şey gibi ya ben çok buna müsait değil miyim? Ya da bende eksiklikler mi var? Hani insanlar bunları düşünmeye başlıyorlar bir yerden sonra. Ama bu gerçekten görebileceğiniz ya da gidebileceğiniz en kötü yol oluyor. Çünkü size bir eksiklik yok. Siz kendiniz gibisiniz. Siz kendiniz gibi yani kaşınız gözünüz var. Kaşınız siyah, gözünüz mavi. Ama o kaşı siyah ve gözü mavi birini istemiyor da olabilir. Bu kişisel, fiziksel olarak söylüyorum. Kişisel olarak da problemler olabilir. Veya ne bileyim o farklı filmler izleyen birini arıyor olabilir. Veya başka bir şey arayan birini arıyor olabilir. Bu sizin eksikliğiniz değil. Bu tamamıyla onun istediği şey. Bu tamamıyla karşısında veya birlikte olabilitesi olan insanla isteyeceği şeyler bunlar. Ama bu sizin eksikliğiniz değil. Yani bence bu kafaya girmek dünyanın en kötü şeyi oluyor. En kötü şeyi. Kendinizde eksiklik hissedip bu yüzden kendinizi küçük görmeniz. Yani kendinizde bazı şeyler aramanız gerçekten yapacağı en kötü şey oluyor. Hani bu kafaya girdim mi? Hayır. Gerçekten bu kafaya girmedim hiçbir zaman. Çünkü hani genel olarak kendimi seven, kendimi beğenen birisiyim. Ve hani gerçekten hayatımın merkezine evet yani aynı zamanda duygusal bir insanım ve birisiyle bir ilişki yaşadığımda gerçekten onu hayatımın merkezine koyabiliyorum çoğu zaman. Ama bu hayatın merkezine koyma onun kölesiyim tarzı bir durum değil. Çok değer veririm. Birazcık kendimi anlatıyor gibiyim ama çok değer veririm yani gerçekten onun mutluluğu tek düşündüğüm şey oluyor çoğu zaman. Ama hayatımın merkezine hiçbir zaman mesela birisi benden ayrıldığı zaman şöyle bir durum oluyor. Tabii ki de aşırı üzülüyorsun, aşırı şey yapıyorsun ama ben hiçbir zaman ne bileyim birisi benden ayrıldığında Twitter'da ona sallayan, ne bileyim Instagram'da ona özgü postlar atan, şey yapan bir insan olmadım. Çünkü bu gereksinimi de duymuyorum. Çünkü bunu yaptığında işler daha da zorlaşabiliyor. Yani düşünüyor ki ben bunun farklı şeyini gördüm. Hani bu yüzünü böyle bir yüzü var. Ya da onun hayatımda ayrılması evet tabii ki de kötü oluyor ve duygusal bir boşluğa düşüyorsun ve sana çok kötü hissettiriyor ama maalesef hayat devam ediyor. Hani bazı insanlar şey düşünür ya bir yerde post atmıyor hayatına devam ediyor. O zaman beni hiç sevmemiş. Böyle bir durum yok. Onun senin dışında da bir hayatı vardı. Senin dışında da bir hobisi vardı. Ve senin dışında da yapmayı sevdiği, kendini vakit geçirmeyi sevdiği bir alan vardı. Hayatına böyle devam ediyor. Yani sonsuza kadar seni düşünecek diye bir durum yok. Veya sen ondan ayrıldığında tabii ki de kendi içinde bir acı çekiyor. Kendi içinde bir şey yapıyor olabilir ama ne bileyim Twitter'da veya başka bir yerde sana özgü postlar atacak diye bir şey de yok yani. Bunu niye yapsın? Neyse niye buraya geldik konuyu bilmiyorum. Niye bu konuya geldik buraya bilmiyorum. Neyse. Dediğim gibi yani sizde
eksiklik hissettirecek bir durum asla yok ve gerçekten bu duruma gelmek, bu situation'da, bu arada hep İngilizce kanalımda videolar çektiğim için bazen Türkçeyi unutuyorum ve konuşamıyorum. Yani bazen kelimeleri böyle kendimden geçirmem, kafamdan geçirmem lazım oluyor. Ve birazcık kafam ağrıdığı için kelimeyi seçemiyorum. Neyse. Çoğu zaman kafasına girdiğim oldu. Yani birisi benden hoşlanıyor veya ben ondan yani şu durumdan konuşalım. Birisi benden hoşlanıyor ve ondan hoşlanmadığım için triplerine giriyorum. Kendimi kötü hissediyorum. Anladınız mı? Ya çok güzel gidiyor her şey. Ya gerçekten zevklerimiz, her şeyimiz, konuşabiliyoruz. Her şeyimiz çok uygun. O bu şu her şey çok uygun ve gerçekten yapabilir ama bir hoşlantı olmuyor ya. Ondan hoşlanamıyorsunuz ya. Yani o his gelmiyor ya size. Yani o hisse çok mu anlam bağlıyor onu da bilmiyorum ama çoğu zaman bu hissi aradığım oldu ve bu hissi aramak çok mu doğru onu bilmiyorum. Alta yazabilirsiniz. Siz bu durumda ne yapıyorsunuz veya ne yaptığınız şeyi yazabilirsiniz alta. Çoğu zaman bu hissi kovalıyorsun ama yani hoşlanmadığın bir insanla da birlikte olmak veya bu hoşlantı oluşabilir deyip onunla görüşmeye çalışmak birazcık saçma geliyor. Çünkü o insanı oyalıyorsunuz bir yerde. Yani senden hoşlanabilirim, sen dur, birazcık vakit geçirelim, belki hoşlanırım demek çok bencilce bir şey. Gerçekten çok bencilce bir şey. Hani o ilk görüşte aşk yani ilk görüşte hoşlantı, ilk görüşte aşk diye bir şey. İlk görüşte hoşlantıdır. Çünkü ilk görüşte aşk yani ilk gördüğünüzde o insanın dış görünüşünden hoşlanıyorsunuz. O yüzden ilk görüşte o hoşlantı gibi bir şey. Çünkü aşkı bence o insanı tanımaya başladıktan sonra kendini gösteriyor. Onu düşünmeden edemiyorsunuz. Her şeyle onu katıyorsunuz falan. Dünyada en güzel şeylerinden bir tanesi. Neyse yani demek istediğim genel olarak bu. Ben bu durum içine giriyorum ama bu durumun olmaması gerektiğini birazcık farkına vardım. Bu bencilce bir durum oluyor. O yüzden hani çoğu zaman aradığım o hoşlantı oluyor. Hani onu ilk görme veya hani onunla konuşurken ondan hoşlandığının farkına varma hissi. Hani bu hissi arıyorum çoğu zaman ve hani çok her şey güzel giderken de bu hissin olmaması gerçekten insanı kötü hissettiriyor ve kötü bir durum. Neyse genel olarak konuşmak istediklerim böyleydi. Yani siz de düşüncelerinizi belirtebilirsiniz tabii ki de. Birazcık hafıza sorunum olduğu için video kısa oluyor ama bunun part 2'sini part 3'ünü zaten konuşma videolarını çok sevdiğimi biliyorsunuz. Yapabiliriz. Umarım eğlenmişsinizdir benimle. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Böyle tatlı bir video olsun istedim. O yüzden kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Tamam. Thumbnail alayım.